Það var frá stúlku að spila afmælisöngin fyrir aðra stúlku. Og hann sagði, já, ekkert mál, en við höfum ekki hugmynd hvað þessi stúlka heitir. Það glimtist eitthvað stöðrálega. Hvar afmælisstúlkan? Eða hvar vinkonan? Nei, en hún afmæli dag til hamingju. Þetta kemur hún, þetta kemur hún lefandi. Kolbrá, hvernig maður að minna þetta?